Чылда хайди даа ікі хати, часхыда паза кӱскіде, налог службазы Ас хазыхтар кӱнін иртірче. Оларның пірсі профессиональнай ӱлӱкӱнге удур кӧріл парадыр. Пӱӱл акция иртірері 18 паза 19 ноябрьға киліс чӧрібіскен. Аның ӧӧн пӧгіні — чонның аймах сурығларына нандырып, чирге, ис-пайға паза транспортха албан хайди тӱсчеткенін чарыт пирерге. Асхыс аймааның налог инспекциязының тоғынҷызы Ольга Троякованың чооғынаң, пу кӱн олаңай тоғыс кӱнінең пірдее пасха нимес. Прай кізілерге 2015 чылдағы налог санал парған, искіріглер ызылған. Амды 1 декабрьға теере аны тӧлеп саларға киректелче. Мин пӱӱн килгем налоговыйзар алып аларға квитанция, тӧлебізерге налог чир ӱчӱн и транспорт ӱчӱн. 1 декабрьға читіре налогты тӧлебізерге сағынчам, а то, ниме, вовремя тӧлебезең, пеня ӧсче. Орта чоохтапча, рекламада налог тӧлеп сал и ифтіг узы. Налог ахчазы пасха-пасха синнердегі бюджетке парча. Анаң сығара ол ӱгредіг, имнег, культура учреждениелерінзер паза анаң даа пасха бюджет организацияларынзар ӱлестірілче. Мында ідӧк полицияны паза армияны адирға кирек. Че пос киреенең айғасчатхан хай пірее кізілер закон хайыстырып, албан тӧлебеске харасчалар. Ол иң аар сайбағлар санына кірче. Кӧп кізінің аймах льготалар пар. Транспортный налогтың льгот иттірерге же, ниме, ну, пис пала минің алнында, пілбеем, что да льготалар пар, льготалар иттір, кӧместе ахча хазыр поларға тӧлеп. Налог инспекциязы алалынҷа кізілернең, пос киреенең айғасчатханнарнаң паза тоғыс пірігістерінең улуғ тоғыс апарча. Аның тоғынҷылары сурыныс пічіктерін пазарға полыс пирчелер. Хынған кізее интернетте пос кабинедін азып аларға чарир. Аал-город чуртағҷыларының кӧп сабазы албан тӧлир киректі орта сизінче. Законда кӧрілген тусха тӧлеп саларға кӱстенче.